Aitäh, lugupeetud juhataja, head kolleegid! Käesolevaga annan 15 Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni saadiku poolt üle arupärimise keskkonnaminister Erki Savisaarele. Teema puudutab väga suurt hulka Eesti inimesi ja on otseselt seotud kriisideks valmisolekuga. Seega väga oluline küsimus, mis on saanud kahetsusväärselt vähe tähelepanu. Nimelt on viimastel nädalatel hakanud kõlama sõnumid, mis räägivad sellest, et Eesti asub soodustama ahjuküttest loobumist. Sinna alla käivad ahjud, pliidid, kaminad, katlad ja tuleval aastal on võimalik oma kodusest ahjuküttest loobumiseks juba toetust küsida. Tegemist on ohtliku tendentsiga, sest ahjud, pliidid, kaminad on suurema kriisi, näiteks pikema elektrikatkestuse korral inimestele ainus võimalus toad soojaks saada ja vajadusel ka süüa valmistada. Seoses sellega on meil ahjuküttest loobumise soodustamise ja sellega seotud pikemate eesmärkide kohta keskkonnaministrile kokku 8 küsimust, millele soovime vastuseid. Aitäh!